Oke kawan angler, berjumpa lagi dengan saya Brian Angler. Kali ini kita coba casting lagi. Kali ini kita bawa suhu cepi. Tuh. Dia yang nunjukin spotnya. Katanya spot ini gabusnya banyak, tapi jarang yang dapat. Bakalan kita cobain ya. Apakah kita ada rezeki di sini? Ikuti videonya sampai akhir ya. See you. Hilang ya? Ini udah sangkut. Kodoknya sampai loncat ke atas kawan. Nih. Wah, ini babonnya ini, tapi 2 tahun lagi kita rilis ya. Terlalu kecil ini. Oke, tetap. Besok kalau udah besar makan lagi ya. Wah. Dorong. Hah? But. Tidak besar suara sambaran tadi. Strike lagi. Apa-apaan ini? Alah, lumayan lah. Sebesar ini. Eh. Oke. Kita rilis lagi. Ini babon ini, 4 tahun lagi. Besar. Ah, lepas. Aduh,